Melang he bana ba tle ba te modimo melang ka jeno mme di medisang he ka jeno itate seiso wa mpholle wa mokuliti mme ke yana re he bana ka jeno go mo tloa mo tu ya ka jeno ke kopa hle di bitse metswalle le menyenyeo ba betsa he na bana ona e ntle ya thuto ya gona e se le teng he mme ba bitse ba tamele he dipua ba tle mono bo tholo bo ra sekele mono kaofela bo thabiso bo palesa tlo mabaka he tlo ntwa thuto yana ka jeno yo ge hlophisitswe ya modimo okay ke kopa hape le ge ya go le maka wa e leng thapelo e bulang karolo ya gona ena gona tshebeletso e leng thuto ya bana kopa gape le ke metswalle ya tate modimo ge a leboa ke tla ge leboa modimo o ntse re tshireleditse ntate wa rekileng ga ga dirame ga ga metšhiso e mengata ntate modimo wa rona ga ratang ntate a go hlokomelang rona bo se ba go botse ntate rona ga go bala e ba ga le bala hle ntate wa rona e bo se ntate go tshosa e ba ga tswa ga thaba rona go phego phela teng modimo ba ba rona go tlo kwa thuto ka jeno go ba re ke go hlophatsa ngwana e le mata wana a mametseng thuto ka jeno mme ate bo hle go thusa gore re tle re phele a le tswa teng modimo mme re ka tshepo ntate a Kriste a rapela amen bana ba thuto ka jeno e tswa bukeng ya Johane kgaolo ya 11 Johane kgaolo ya 11 mo no ba ka ke thusa ka taba tsena te Lasabo ho thwe e ne le abuti wa ausi Maretha le ausi Maria mme hore he mme o tla a butla sa bona he e le ba ratwa ba baholo ba Morena Jesu anda ba se mo ya le ka nna wena metswalle ya ka Jesu Kriste yana wa metswalle ya hae mme metswalle ya yona ke Lasabo Maria le Maretha ba rata ho ke lo he haya ya ba ntate Lasabo wa na se mono ona tswile a se mo re jutia mona tswile a ile metseng e meng bele hele he ha le mono he a utlwa melaetsa hore hela Jesu Kriste re a bona ho phathana mona teng wa sebetsa mona hela motswalle wa hao o ya kula ke dumela he ha ona sa tsebile ho Jesu Kriste batho ba kulang wa thusa wa fola mme ba tle ka tshepo ya hore ha ba motswalle wa kula o tlo matha matha tla mo fodi a kopa ga fola empa he Jesu Kriste ya mo mate mono wa dula mate ga mabedi kaofela yaba haya aba matsanga bedi yana he Jesu Kriste a boela mana jutia ke ba go ba ba tshwenye ba hela o boela mana mo ba kana ba tlepetsa ka mafu a bua ba tsanga ta mono sa gona ba tsere tsatsi na ma da ga tsere shona tse mmedi na he empa rana go ke na ba hore Jesu Kriste a fihla go tla fihla a kopana Maretha makgatlamedi shawara Maretha o fana ona tsa buang mohloma ke tsebe ka gona a go nyeno wa le mogoma o buisana a je gona je motho ha tla go tsama ka wa tsa go fela ka tsa fela mona tsa wa tsama ka ba mo letsetse hela ke nna eo ke be le sekolo se go mono ja a o Maretha a sa mametse gore Jesu ka setwa a fihla Jesu ka sa fihla ha fihla ka ya Maretha mo on pheta haya Maria yana tshwaetswa Maria yana tshwaetswa yana fihla itsa fihla Maria yana mogala wa ka go jane ga ka wa die a buto gona ka ba sa fa se ka so ga o bobedi le twa o bobedi le a bua tsa tawane je go yana ya tla go twa bana ba sa ba tswa ha shwe tswa
so rana from the winter ya za wa zama akhona ba ni ba go wa aga antana a shi ga go e segile fule na le o thukile fula pe ba e se ba la pe mafuma pe ba la pe la go be ke la fula pe ke mo nna lwe ba se di wa gona ka ofela ba kana ba bona ka tsana ba ifuna ba fi e ka gona fula pe empa la fula mo pedi ke ga tla hao le ya ka bona ge ba tlo ba le go buina e ga thaba ba mo tsodi wa gona wa tla tlo go buina jwale he e se fera ste a fitile mo ne ama on fait ka ofela ba mo tshidisa ka ya gona ga e hlenda te ga o pisa pele bohloko he ja ba na tsoge ha ha le fumana pe mo gona mo ke le ba alla ba ne go bua e ntse bohloko me ke bua tsena ba ne ke tsoge mala bana ba ka rona tje ba re bua tsena ba sena matswai zima na tswa ba hloka empa tshepolitiki ha re tswela pele go bua yaba yeso Kristo ga mpontshe mo re mo bikileng teng a go mo ga o sa matja fo a patwe mo o tlo mo tswa a sang ke se tsa fela o sa le di fikele ha je ba patwa mo kuti jefas na go ya gale he a patwa le le hlako go tsena di wa kwa le fikele e ra re botse sai sa fikele ai ja sa fela ha ba la sa ba empa pele re bitsa mo o re se re se ha le moi bohloko bo utlwe ke makaetha mang ya le mo se kaofela o le na tswa ha wala tomana ele shome mo tsene ya mashoma ga go a metsene ka e mehla 35 ya mo re go ngati 35 e utlwe ya ba jesu tswa wala ana mana e hle le bohloko ha le fula pe e hle re tswa re alla wa ne ntwa e bohloko ha so ga wala o se gole ka pa hona tshepa di bua gona ai e hle le fulu botsa o di so ka tsena ba al empa go lo he a ngi se le bitli ya le bitli ma a pja a ga sa tswa mo a sa kwa tswa i tsa tswa mo no a ba mo etsa mama pese a sa mai on fe di jo go fela a ja ba tswa bona le tswa e hle wa phe tabena bana go gutanya tabia we la so na shi ya ba tebane ke go Yesu Kriste Allah ha bohloko empa mo gao ba se so ba matla da bodimo mo fitona ha bo tswa o sa wa fu ka ba e o guta ngwana he ya mo ga ya wana a ya mo guta hore a te modimo la shwa ra da ba ta ka tsotsi yes maybe e mo guta hore he ha ka sa phosa hore geshe ka nnete ha ka re shwa ona tama modimo tshepo e tsele teng e lo tabena e re ngwana ngwana ye re mo ba mo tshepe maphelo gona ka ofela ha mo tshepe ke tseba hore ha ka ga shwana tjena ge shwa le fuya na re lo thuke bo gopole e le fula pe a ka nnete tshepo e kae e teng ya hore he te modimo o tla go tsama mabitile mo na ga tsose ge pele ge phela pe ha o tswa gona ke manga go na mo a batlang hore ha ka shwa te mo thusa a phela pe ke mang na ba batla go ha ka shwana je re mo era mo tsose ha go pole phela hore he tsoe teng ya batho bohle tsa ba teng empa bafu o tlo bafu ba shwele kaofela ba tswa ka mekgahlelo ma toma je ratang e ke reng ge tshwae bana ka ba e tla go tshenolo ga o le ya 14 tselo mang ga o le ya 14 temana ya 13 me reng ga o kwa mo ya lentswe le go gonna mo bana mo ya hore bafu go tlhaba go shwa mo rena tswana jwale bana mo ya hore ba ya phumana kae mesebetsi ya bona ba mesebetsi ya bona ke tsona tla ba late e le ha o shwa
o filo ntse se molemo na de modimo ha o she o sna se na tshepa hore a tsele tla tswa ngwana o tla tswa mme ha tla tswa le tla tswa le mo tla tswa a ga tla tswa go bo ba fa etse tla na le tshepa ge ya ga tswa ge shile ge ntse ntse ka ba de modimo modimo ona a tshepa le tsona tla go phela pepe ge ba ile phe ke thapela ga tlabana hore ha be le tshepa ha ga tla go lapeng hele mono batho ba hlokana tseba hore di modimo wa rona ga tsena matsatsi ba fukotse ka batsosi a tsosa go tswa ga menyana le mogolo ka o fela ka tsosa ka o fela mme fela motho o tlhola ba ba shetse mo ya modimo mme ka matsa ba entseng hantle ba tsa ba phela wane bona ba tswela go phela sa fele empa ba entseng hampe ha ba shwele ha ba tswa mono ba tlo tlamua ba nkwa le satane ba nyula satane ka gore ba kgala le tshela mollo di heleng kwana ba lotša mme ya ngwana ka motho ke rate ha ba ka go ya batho ba lotša di heleng empa ha re tshepa di modimo bona wa rata wa hlokomela mme ha re hlokahallwa ba re bona re se ba hlokahala ha sa ipolane le go re ba di modimo se re tsebela tsetse le holane leo tla sa ba shweleng mme he tabena ha be thapelo ha e be ntho go thatsa bana ba ka batho bana hle fa se ngate go a tshuwa bona ba empa ha o shwa gona ha re ke ba tswa re tse go hloya tshe ha o shwa go ba ge ga peleng ha de mo ga thusi le modimo kare wa ntate ka thutela jeo yo ra ra go dia tana hore ha ka shwa ntate empa tana ga shela go ya de modimo tla tswa ntate mme go pate o be le bana bohle tle ntate mama rona ba tsena ha sa ba tswenya te bona mme re ba ka tshepa tana hore o le mona modimo ba tswenya ra le ke ba tswa kana go ya da tswa ba funda de modimo mme re thusi ha ba tana ga tse tse tla ka te mona ba ra le yelo ba ra ka shwa ntate ta ka tla go tswa ta ka tswa go tlosa tete ya re thapile re kopa ka sepela sa taba go ya ga batate amen amen bana ya de mo buditi a ben he re ma modimo a boloke ale boloke ala balle lona mana pa bona mana pa bona ja kopana pena go etlang ha ebe go